28 août. Job, chapitre 28, verset 1 à chapitre 30, verset 31. Il existe des lieux d'où l'on extrait l'argent. Il y a des endroits où l'on affine l'or. On sait comment extraire le fer de la poussière, fondre les minéraux pour en tirer les cuivres. On fait reculer les frontières des ténèbres sous terre. On explore les mines. On va chercher les pierres dans les plus opaques ténèbres. Dans les galeries que l'on passe, loin de leurs habités, à l'endroit où le pied a perdu tout appui. Les mineurs se balancent, suspendus dans le vide, loin des autres humains. La terre qui nous donne le pain, qui nous nourrit, se voit bouleversée jusqu'en ses profondeurs, toute comme par un feu. C'est dans ces roches qu'on trouve les saphirs et de la poussière d'or. Les yeux de proyer ignorent quel est le sentier, et l'œil de l'épervier ne l'a pas repéré. Les plus fiers animaux ne l'ont jamais foulé. Les lions n'y passaient pas. On s'attaque au granit. On remue les montagnes jusqu'en leurs fondements. Au milieu des rochers, l'homme ouvre des tranchées. Rien de précieux n'échappe à son regard. Il arrête les courses des os et amène au grand jour les richesses cachées. Mais quant à la sagesse, où peut-on la trouver? Où donc l'intelligence a-t-elle sa demeure? L'homme ne connaît pas quelle en est la valeur, et elle est introuvable au pays des vivants. L'abîme affirme, elle n'est pas ici. La mer déclare, elle n'est pas chez moi. On ne peut l'acquérir avec de l'or massif. On ne peut l'acheter en pesant de l'argent. Elle ne se compare pas avec de l'or d'Ophir, ni avec le précieux onyx, ou le saphir. Ni le verre, ni l'or, ni le cristal n'ont autant de valeur. On ne les change pas contre un vase d'or fin. Les corelles et le battre ne sont rien auprès d'elles. La sagesse vaut plus que des perles précieuses. Le topaz éthiopien n'égale pas son prix, et l'or le plus fin même n'atteint pas sa valeur. Mais l'or, la sagesse, d'où provient-elle? D'où provient-elle? Et où l'intelligence a-t-elle sa demeure? Elle s'est cachée aux yeux de tout être vivant. Elle se dissimule à l'œil vif des oiseaux. L'abîme est la mort des saints. Nous avons seulement entendu parler d'elle, car c'est Dieu seul qui sait les chemins qu'elle emprunte. Oui, il en connaît la demeure, car son regard parcourt le monde entier, et tout ce qui se passe sous le ciel, il le voit. C'est lui qui a fixé la pesanteur du vent et donné la mesure aux os de mer. Lorsqu'il établit une loi pour l'appliquer et tracé un chemin aux éclairs au tonnerre. C'est lorsqu'il l'a vu et l'a décrite. Il a établi la sagesse et l'a sondée. Puis il a dit à l'homme, la crainte du Seigneur, voilà la vraie sagesse. Se détourner du mal, voilà l'intelligence. Job prononça un autre discours dit, qui me fera revivre les saisons d'autrefois comme un séjour passé, où Dieu veillait sur moi, où il faisait brûler sa lampe sur ma tête, et qu'avec sa lumière j'affronterais les ténèbres. Ah, si j'étais encore au jour de ma vigueur, quand ma demeure jouissait de l'intimité avec Dieu, et quand le Tout-Puissant était encore à mes côtés, et mes enfants autour de moi, quand je baignais mes pieds dans les flets fermentés, et quand les rocs versaient pour moi des torrents d'huile, lorsque je me rendais aux portes de la ville, quand je dressais mon siège sur la place publique, les jeunes me voyant et-ils se retirant, les vilains se levant et-ils restant debout, les notables arrêtant les propos et se mettant en main sous la bouche, les grands baissant la voix et-ils tenant leur langue collée à leur palais. Celui qui m'écoutait me déclarait heureuse.
Celui qui me voyait parlait de moi en bien, car j'ai sauvé les pauvres qui appelaient à l'aide, ainsi que l'orphelin privé de toutes ses courses. Ceux qui allant mouraient me bénissant, et je mettais la joie dans le cœur de la veuve. J'endossais la justice, c'était mon vêtement. Ma robe et mon turban, c'était ma probité. J'étais l'œil de l'aveugle, et le pied du botus, et j'étais comme un père pour ceux qui étaient pauvres. J'examinais à fond les cas des inconnus. J'ai brisé les mâchoires de l'homme unique, et je lui arraché la proie d'entre les dents. Je me disais alors, je mourrai dans mon nid. J'aurai des joues nombreuses comme les grains de sable. La source de l'eau vive baignera mes racines. La rosée passera la nuit sur ma amour. Ma gloire après de moi se renouvellera, et dans ma main, mon arc rejaunira. Alors on m'écoutait, attendant mon avis, et l'on faisait silence pour avoir mon conseil. Lorsque je vais parler, on ne discutait pas. Ma parole sur ose se répandait avec douceur. Est-il comptant sur moi comme on attend l'appuyer? Ils ouvrant grand la bouche, comme pour recueillir les ondes du printemps. Quand les jours seraient, ils ne sont pas y croire. On ne pouvait entendre l'éclat de mon visage. C'est moi qui choisissais la voie qui devant souffrir. Je siégeais à leur tête. J'ai trôné comme un roi au milieu de ces troupes, comme un consolateur pour les gens affligés. Mais là, aujourd'hui, me voilà la risée des gamins dont les pères étaient si méprisables, que je n'aurais daigné les mettre avec mes gens pour garder mon troupeau. De leurs qu'aurais j'ai fait des efforts de leurs bras, leur vigueur s'en allait, épuisée par la faim et par les privations. Ils rôdant dans les steppes par un août de dévastation et désolation. Ils arrachant l'herbe salée au milieu des buissons et prenant les racines du génie comme pain. Ils ont été chassés du milieu de le peuple. On criait après eux comme après des voleurs. Ils étaient les cavernes au flanc des précipices. Ils logeant dans les grottes ou des trous de la terre. Au milieu des épines retentissaient leurs cris. Ils se couchaient à l'abri des Bruxelles. Ces êtres insensés et innommables avant étaient chassés hors de paix. Mais voici devenu l'objet de leurs chansons, celui dont tous se moquant. Ils ont horreur de moi, et s'éloignant de moi, ou bien sans hésiter, me crachant au visage. Car il a détendu le corps de mon arc, et il m'a humilié. Aussi n'en eut plus envers moi la moindre retenue. Ils sont nombreux à ma droite, ils s'élèvent et me font perdre pied. Ils s'effrayant vers moi des chemins pour précipiter mon malheur. Ils coupant ma retraite, travaillant à ma ruine, sans avoir besoin d'aide. Ils arrivant sur moi par une large brèche. Ils vont et venant en tous sens comme dans un lieu dévasté. La terreur m'invite. Ma dignité s'est venue comme emportée par la tempête. Tous ces jours, toutes ces courses m'étaient comme passe un nuage. Et maintenant, ma vie s'écharpe. Des jours d'affliction montent étreintes. Dans la lutte, ils percent et mes nerfs n'ont pas de repos. Avec toute sa force, il s'agrippe à mon vêtement, comme un col. Il m'enserre. Il m'a précipité au milieu de la fange. Et je ne vaux pas mieux que poussière et que cendre. De mes cris, je t'implore et tu ne réponds pas. Je me tiens devant toi et tu ne fais rien d'autre que de me regarder. Tu as changé, tu t'es rendu cruel à mon égard. Avec la force de ta main, tu t'acharnes sur moi. Tu m'as fait enlever sous les cheveux du vent et tu me fais tanguer au sein de l'ouragan. Je ne laissais que trop. Tu me menais à la mort, au lieu de rendez-vous de tout être vivant.
Mais celui qui périt n'étendit pas la main? Celui qui est dans le malheur n'écrit-il pas? N'ai-je pas autrefois pleuré avec ceux dont la vie est dure? N'ai-je pas compati à la peine du pauvre? J'ai espéré le bonheur, et le malheur est arrivé. J'attendais la lumière, et les ténèbres sont venues. Tout mon être intérieur brûlant sans relâche. Des jours d'affliction m'ont atteint. Je m'avance, l'air sombre, et sans voir le soleil. Au milieu de la foule, je me dresse et je hurle. C'est comme si j'étais un frère du chacal ou un compagnon de l'autruche. Ma peau noircit sous moi. Mes os sont consumés par le feu de la fièvre. Ma lyre ne sait plus que pour des heures funèbres, ma flûte n'accompagne que les chants des exploreurs.